Защо пишеш? Па добра вечер, ти ставаше на Фейсбук. Не е мой телефон, затоа. По шо има връзка? Па е сад... Таква сивија, више, не имаш повтор па да ја сикнеш. А, шо сикава? Па не ти ставам на камера. О, да, чекай да ти пишу. Знам, чекай да ти пишу. Да, ама на псих да ме ме овај. То све се снима, размис. Живи кур. Максимален зум? Абе, има много максимален зум. Ама много глупо изгледа. Не се снима така, брат. Ало, е, вак се снима. Абе, знам ли, аз викав. Не снимай. И сам се разсика снимка. Сам не вика се слушаме на YouTube. Виша, почет.